The Chin Post zohtu le ngaitu nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih 23 Nohawng niriat zinglei thawng chimnak caan kan phan ṭhan. Kan chim dingmi thawngtlang tar cheukhat hna cu Mizoram ramkulh ah Inner Line Permit ILP ngei lomi 37 tlaih an tong. Pakhuku in Jesucu lampi ah sac ralkap leilung motor pahnih do an tong i pahra an thi. Sac nih uknak lak kum hnih chungah nu 2800 tlaih an tong, 400 leng an nunnak a liam. Lihninh ruangah minung 4,300 leng nunnak a liam. Thawngchimnak kan thawk cang lai ma ruat fam bawl ka si. India Mizoram ramkulh chungah Inner Line Permit ILP ngei loin kuli le India rammi 37 cu Mizoram MZP nih kan tlaih hna i cozah ṭuanvo ngeitu sinah kuat an si tiah MZP nih a thanh. February nili ah MZP hruaitu hna nih Aizawl ah India ram hmun dang in kuli lek dingah a phanmi hna cu Inner Line Permit ILP an ngeih le ngeih lo an check hna. ILP a ngei lomi 37 lengah kum tling lo ngakchia kuli rianṭuantu tampi zong tlaih an si tiah an thanh chih. Magway ramṭhen Pakhuku in Jesucu lampi ah sac ralkap nih an zulhmi leilung pahnih cu kahdoh an ton caah sac ralkap pahra an thi. Hriamthil zeimawzat zong lakpiak an tong tiah tualchung hriamtlai Pakhuku pengkomh battalion pathum sinin theih a si. February nili zanlei suimilam pali le cheu hrawngah Pakhuku in Jesucu lampi Kusing petrol dawr hmai ah sac ralkap nih an zulhmi leilung pahnih cu tualchung hriamtlai Pakapha pengkomh battalion pathum nih an kahdoh hna caah sac ralkap pahra an thi. Minung pathum nih hliamhma fak an tuar lengah hriamthil zong an lak khawh tiah theih a si. Kaphnih kar i kahdohnak hi minute 5 hrawng a rauh hnu ah tualchung hriamtlai phu lei hliamhma tuarnak um loin hnu an tolh kho tiah theih a si. Sac ralkap sinin lakmi thilri hna cu carbine paruk, carbine kuan bawm paruk, carbine kuanfang 146, MA4 pakhat, MA4 kuan bawm panga, 5.56 kuanfang 94, kutcheh bawm lungthum, 40 mm bawm lungli, phone pathum, power bank pakhat, equipment pakhat, tidur pakhat, super custom leilung pakhat hna an si. Sagaing ramṭhen Ṭanhse peng February ni ruk nikhat chungah kahdohnak voi thum a chuak. Cu kahdohnak ahcun sac ralkap 17 nak tlawm lo an thi. Hliamhma tuar an tam tiah Ṭanhse PDF nih an thanh. Ṭanhse in nichuah nitlaklei ah rallam a sialtu sac ralkap hna cu Phekhung khua lamṭhennak pawngah Ṭanhse PDF Suebu pengkomh Battalion paruk, Battalion pasarih, Phoenix Ṭanhse le Battalion 25 TPC hna nih February ni ruk zinglei suimilam pariat le cheu ah lampi ah i bawm in an kahdoh hna. Kaphnih kar minute 45 hrawng kahdohnak a chuah hnuah sac ralkap lei in 12 nak tlawm lo an thi. Hliamhma tuar zong an um tiah theih a si. Sac ralkap le Pyusawṭhi phu fonh minung thazaang 130 hrawng an si. Kaphnih kar i kahdohnak ah tualchung hriamtlai phu lei hliamhma tuarnak an um lo tiah Ṭanhse PDF chungtel nih pakhat nih a chim. Kahdohnak a dih hnuah Kanṭhum ah Sampia khua umhmun a khuarmi sac ralkap hna cu chunhnu suimilam pakhat hrawngah PDF nih hriamngan in voi thum tiang an kahdoh hna. Sac ralkap a thimi le hliamhma tuarmi an um nain zeizat an thih fehter a si rih lo tiah MDF Ṭanhse Tiger phu sinin theih a si. Cu hnuah sac hna nih khuachung ah lut in innkhat hnu innkhat ah hlathlainak tuah pah in tualchung mi hna an thilri an firpiak hna caah zanlei suimilam panga le minute 15 ah MDF Ṭanhse Tiger, KPK, TSR le PLA phu fonh nih an kah ṭhan hna caah sac ralkap panga an thi i pathum nih fak tuk in hliam an tuar tiah MDF Ṭanhse Tiger hmaikal pakhat nih a chim. Kanṭhum ah Sampia khuachung tlakrawh in dot sangmi cungah sac ralkap nih hriamngan, sniper le machine gun an bunh i hmunhma an lak caah cuka khua pawng um tualchung mi thonghra hrawng cu ral an hrial tiah theih a si. Sac ralkap nih martial law in uk ding tiah a thanhnak Magway ramṭhen paoh peng ah sac ralkap caah riahcaw a phurtu leilung cu kahdoh a ton caah sac ralkap 11 hrawng an thi lai tiah Myaing tualchung hriamtlai Pahkahphah Bu Lin Cia nih a chim. February ni sarih chun hnu suimilam pakhat hrawng ah Paoh peng Phalan Kaing in a kirmi sac ralkap riahcaw phur mawṭaw cu Miai peng tualchung hriamtlai Pakapha Zamani Pakapha nih a thli in an kahdoh hna caah sac ralkap pakhat a thi i cu hnuah bomb hnih hmangin puahhnawh an si ṭhan caah minung pahra hrawng an thi tiah Bulin Chia nih a chim. Sac nih hramhram uknak a lak kum hnih chungah nu 2800 hrawng tlaih an tong. Nu 400 leng an nunnak a liam cang tiah Myanmar Women's Women Union nih a langhter. Tlaihkhih a tongmi nu hna chungah hin a tam bik hi Yangon ramṭhen in an si. Minung 758 tlaih an tong tiah an langhter chih. A tam bik tlaih a tongmi ramṭhen chungah Sagaing ramṭhen le Magway ram, Mandalay ramṭhen an i tel. Ramṭhen pahnih ah nu 300 leng tlaih an tong tiah theih a si. Paku ramṭhen le Taningtari ramṭhen ah nu 200 leng tlaih an tong tiah Myanmar Women's Union nih an cazin ah an langhter. Myanmar ram pumpi huap February ni ruk nikhat chungah sac ralkap 32 an thi tiah tualchung hriamtlai phu hna nih cathanh an chuah ningin le an chim ningin theih a si. Nifatin sac ralkap a thimi cazin cu Yangon Khat Media nih khawmhsuat in cathanh ah an langhter. Cu an thanhmi ah cun sac ralkap a thimi zat langhtermi hi tualchung hriamtlai phu hna nih cathanh an chuahmi le an chimmi cu funtom in cathanh chuah a si tiah an langhter. 2023 February ni ruk nikhat chungah Sagaing ramṭhen in sac ralkap pakua an thi. Mandalay ramṭhen in 15, Magway ramṭhen in pathum le Kaya ramkulh ah panga tiin nikhat chungah sac ralkap 32 an thi. Turkey le Syria ram ah a tha fak ngaimi lihninhnak a chuah ruangah minung 4,300 leng an nunnak a liam cang tiah fehternak he CNN media nih a langhter. February ni ruk zinglei suimilam 4 hrawngah Richter scale 7.8 a tha fakmi lihninhnak a chuak. Cu lihninhnak cu Turkey ram laifang Gaziantep City ah a cang i Turkey ah a tlawm bik minung 2,921 an nunnak a liam. 15,800 leng an i hliam tiah Turkey ram pawngkam zohkhenhnak lei lutlaitu Yunus Seizer nih a chim. Syria ram Syria News Agency SANA nih a langhter ning ahcun Cozah nih a huapnak hmunhma chungah minung 711 an nunnak a liam cang. Nunnak liammi hna chungah a tam deuh hi Aleppo, Homer, Latakia le Tartus hna in an si tiah a langhter. Turkey, Syria ram ah hrambunh in Syria cozah a ralchanhtu White Helmets phu huapnak hmunhma zongah minung 740 hrawng an nunnak a liam tiah CNN media nih a langhter. Turkey le Syria ah a cangmi lihninhnak ruangah aa hringmi mipi hna cu mi bawmchantu phu nih an chanchuah cuahmah hna tiah theih a si. Tutan kan thawng chimnak cu mah vial hin kan donghter rih lai. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Kan YouTube channel The Chin Post TV channel hi subscribe kan tuahpiak rih cio dingin kan in sawm.